Dear Nagaland brother sister khan, aji bi Jisu Krista la nam para apni khan sob ke bi khushi salam janai di ase de. Aji tu moi jawan chokra chokri khan karne kinika mota, right mota pabo, aro kinika right maiki pabo, aro kinika maiki chunibo lage, kinika mota chunibo lage, ami khan la Christian la hisab para ami etu olop kobole mon ase. Sabi, sob jawan chokra chokri khan bi, kunba chokri khan tu ase, doctor ke shadi kuribole mon, pastor ke shadi kuribole mon, missionary kam kuri thakia manu khan ke shadi kuribole mon, enika sa maiki bi ase. Kunba mota tu ase, nijor laga bhabna para sundor maiki, enika sa mota khan bi ase. Nijor nijor la will para bisara enika bi thaki ase. Hoile bi aji ami kobole mon thakia tu, ami khan la Christian la hisab te ami kobole mon thakia tu, ami khan tu Isor la bacha ase. Isor para maiki ekta, mota ekta tu life partner tu rakhi kena ase. Aro aji moi kobole mon thakia tu, Isor la will kuria aro love marriage kuria, nijor ke posond lagi ne shadi kuria tu ki difference ase koile tu, ami aji kobole mon thakia tu, sabi, bishi jawan chokra chokri khan love marriage kure. Hoile bi ki hoi, Isor laga ichha nakuria karne, Isor la will nakuria karne, family te problem ula time te, tai khan mota ke blame kuribo, nohole maiki ke blame kuribo, enia kuri kene piche te family bhangi jai, problem bishi ulai jai, aro piche te divorce bi hoi jai. Enika kuria bi bishi maiki mota enika thaki ase. Hoile bi Isor laga will kuri kene shadi kuria manu khan tu ki ase koile tu, family te jhagra ulabo, problem bi ulabo. Hoile bi tai khan ki kure, mota ke bi blame nakuribo, maiki ke bi blame nakuribo. Hoile bi duijon bi Isor ke humble kure, Isor ke sai, enia kuri kene family tu aro bi reconcile hoi jai. Hoile bi Isor la will nakuria manu khan tu, gao mongso la hisab para shadi kuria manu khan tu, etu khan tu jaldi bi bhangi jai. Nohole bi ene thake, hoile bi ekjon ekjon ke khushi napa, ekjon ekjon ke bitterness thakia, ekjon ke sabole mon nathakia, 2 sal, 3 sal eneka bi thaki jai. Etu karne aji moi kobole mon thakia tu, ami khan jawan chokra chokri khan, apni khan jawan chokra chokri khan, ami kobole mon thakia tu, Facebook te kitia bi maiki nabisaribi. Facebook te kitia bi mota nabisaribi. Tate right, tate Facebook te, Instagram te apni karne right partner tate nai de. Hoile bi apni karne heaven te maiki ekta, mota ekta tu rakhi ne ase. Apni karne right partner rakhi ne ase. Apni shadi kuri ne bhangibole karne shadi kuribole nohoi. Hoile bi forever thakibole karne shadi kuribole ase. Etu karne jawan chokra chokri khan, apni khan shadi kuribole ase ekdin tu. Etu karne gao mongso laga hisab para shadi kuri najabi. Isor la will nohoi. Hoile bi Isor para, Isor la will tu ki ase koile tu, tai apni ke ekta partner dibole mon ase. Namoria tok thakibole, problem ula time te bi Isor ke sa laga maiki, Isor ke sa la mota, Isor para enika dibole mon ase de. Etu para ami khan confuse nohobi, ami kote ami la life partner pabo, enika la confuse kitia bi nohobi de. Baba ama khan bi sob bi tai khan la dream thake, moi la bacha khan ke Isor la will para shadi kuribole dibo, holy marriage kuribole dibo, enika desire thake. Hoile bi bacha khan para nijor laga posond ki ase, etu bisari jai. Hoi, ami aji jawan chokra chokri khan kobole mon thake tu, apni para ekta chokri ke posond lagia, ekta chokra ke posond lagia tu galti nohoi. Etu khan tu pap nohoi. Hoile moi kobole mon thakia tu, apni jodi ekta chokra ke bhal paise koile tu, apni Isor ke sabi, Isor ke pratna kuribi, Isor logote promise bisari sabi. Aro chokra khan bi chokri ekta ke posond lagise koile tu, tai la gao laga hisab para nasabi. Hoile bi Isor ke pratna kuribi. Isor, etu maiki tu moi karne partner hobo nohobo? Eneka pratna kuri sabi. Kala hobi, boga hobi, ki hobi, Isor pra apni ke dia tu, maiki tu, mota khan ke Isor pra dia la maiki tu, kitia bi dusra mota ke nasabo de. Isor pra dia la mota tu kitia bi dusra maiki ke nasabo de. Hoile bi love marriage kuria manu khan tu dusra mota ke sai, dusra maiki ke sai, eneka bishi thaki ase de. Etu karne poisa sai kene shadi nakuribi. Ghor dangor ase koine etu khan nasabi. Just simple man, Isor ke bhoi kha manu shadi kura time te apni la family te khushi aro peace thakibo paribo de. Etu pra etia Isor pra apni ke jawan thakia time te apni ke bhal partner, right partner dibole mon ase. Etu karne apni etia shadi hobole time hua ase koile tu apni pratna kuribi. Apni jawan hua time te apni forever ekta mota logote thakibole mon ase koile apni bhal pra pratna kuri sabi. Isor pra apni ke right partner dibo de. Sundor sai kene kitia bi najabi. Sundor tu ekdin harai jabole ase. Bishi mota khan tu ase, Isor la will nakura karne. Maiki tu etia tu sundor noha hoise. Ami dusra maiki sabo, dusra maiki shadi kuribo. Enika bi bishi ase. Aro maiki khan bi, etia tu moi la mota tu komjor hoi jaise. Ami etia tu jawan chokra ekta ke ami aro bisaribo. Enika bi bishi ase. Kile koile tu Isor la will nakura karne. Etu karne ami khan prithibi la hisab para Satan para khushi hua laga shadi nakuribi de. Hoile bi Isor para apni ke holy marriage kuribi koine ami khan Christian manu khan ke sikha ase de. Ami la maiki moi duijon bi shadi kura tu love marriage kuria nai. Hoile bi tai bi pratna kuri thakishe, moi bi pratna kuri thakishe. Ami duijon ekjon ekjon bhal kuri ne, bhal pai kene shadi kuria la nohoi. Hoile bi Isor laga servant laga kotha mani kene apni duijon pratna kuribi koine ami khan ke koa time te ami khan bi pratna kurishe. Isor para ami khan ke promise dishe. Problem ulai hoile bi kitia bi divorce kuribo enika la bhabna kitia bi nohoi de. Hoile bi ami duijon divorce, ami duijon problem ula time te Isor ke sai de, pratna kure. Etu time te ami khan la family bitor te, maiki mota la bitor te khushi shanti ani de. Etu ase, ami khan tu Isor ke sai de. Kile koile tu Isor la will para shadi kuria karne. Etu karne moi aro kobole mon thake tu Facebook te, Instagram te maiki mota na bisaribi de, life partner na bisaribi, tate right partner nai. Right partner Isor logote thaki ase de. Isor para ki dibo, apni khushi para lobo. Apni Isor ke pratna kurishe koile tu. Etu para prithibi la hisab para jawan chokra chokri khan apni shadi na kuribi de. Apni la family, apni mota maiki khushi para thakibole mon ase koile tu Isor la will kuribi de. Aji moi etu khatar para loi kena apni khan logote share kuri ase de.